Jechikosi au bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda au kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu au abu ase bari na mbeyemo asugutwara kimashine echekerero n'ebindebinge nkwegeria amangana a beauty and hairdressing aigon koegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebintu ebinge byokwegelia ICT gwetania skuru ende yonse era sorgongoroiga asama lieta nkuru kwa Alpato Maliba mwalimu monne Ogetwebe Technical Training Institute. Serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cyobufundi nabo boliri moleta abana bache skuru linde banyore system cyobufundi biyamo boigon kwegelia bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegelia igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche nechi company au secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebiringo bikromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegeligwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikutoka kilomita moyoka kurosomochi umogwawa asepare nene yilami yakure konge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga Dean of Student Gitwebe Training Institute iga karokware atiro mwana Gitwebe security gere guarantee at present abana tuwate 600 in all the departments togoson nayo nyolire koleto mwana atware skills tokonye Kenya biyamo asamange bakiresimi ase namba 0713985300 Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Mwanchumo ligereria na ndene marago bengia ekerongo kwaligania charagire chensa inya elionkoletere keunga chensa inya ase nchira yobo ikirano wana twabere tukayanyora ase meza yetu ya mangana meya ye keunga. Karibu sana andonsi aso tubwaterete ase Jumatate yiga ilinyare ko bakingo kumanya mange buna agendrete gukolekana Winston Makoli kurugale ase nsema yebi manyererio nero ko ene kingango gwikirale ase nchira yebi manyererio na nchini gonkoro kwa Ruth Kemunto. Aye chinsa inyeni gotogo chaka na roboti rugo ichania asaba nyanyimbo banyanguso abachakira ubutukiri muliuka eneye magega y'umwana umunyaruka uyo gosoma egiredi kyenye gyakane uyo kagire gosaliwa nabo igokongentwa n'umubiroye kurutwa ase oroche ruwa lyo kibeni nyacheki ime yebunge yabo basi nika goita ya para bono uchira para Tone wikira maragoba togachi kumuganya umwana ngayagenda nkobuli umwana umwaba ngaki makoli ngai baro manasi yagenda nyanganasi barari ana kuno goito moisa kodi eri umwana uri nabigire baka none ngodi samu yoko boka maybe na bonda gete serikali eri gojo nguse nda ete bakore marakabere serikali ne bwato gweso yoko banyama nganaye eita
onyokorere twekebe kende gatoko yo mororiro mumanyire tigamukoreta achiko moteba utajulikana bakumbanyekana titori ko jikoremera dia mondo ngakia kongen mono gaki ebi gotia bwa tete gose gagete mono itengano ochagwete gaitira gakoraki gabe kworo kore ngano narigereria mwana munarute tu gatajiti gokoraki gajiti gosukana ende gochiande oya begerere bikoro twanga mabone ngando ochakorete ndo chare ande birisi gaki ndugu yangu ose dada yangu nyekora gokoretaya to mwanya bantora bisenya saya to kumobisa oje kenda ekenyore kabire bari maro mwakerojo mwana obita bonga kimwena ali ngendo kia beto na bagwete kabire na kero kike kaere buna kia erede no mwana mokondo gure kabire egiagere kene kenyoro mata so security iga umujando tubwata amusori to say this lakini kere kene kia mangana onyewe bale ko gende se bale ko genda obogi mabuo monte kero mwana asirire kenyoro bwale nge bwenge ngene ne ko itani biashara binde byon ankyo yondo ko genda batene batate biki igona imugana agera bako musikali otomwali orumane sabiti nyagingo matenga ji bono onye ko baiga abande no bara abunyejegi ngakitoko ba golie bite byanyu ekinya sore bitindete abiko kore binto kuna batagete so ngane karto ko lera serikali kende nge yodo konya ikiera bandu na bakonyi sore na baroje se bakonyera na baroje abakonyi ekini no batebi kende nge yoba baraki bagokora bono ino mu jantu batinse ngale tatogo gatingane ya wire nande to wancha magana ya gendra sigi bono botogendra te kokora obotuki togo konya togo saba bana nchi botokonya egera yinu mumenyeta nande mwe manyete ba emeroberio yobwaga chibwegeti giechindege giasunika nigo irachake bwikiranu insi yo mutinyo yo moyule busyo ayankorengana no munyakirugo o Kenya Airports Authority omusike Constantine Caleb oyo olenge gukwana imeyegeti ekyo ase elite kulia lero ekero balinge no mugabana bwe county ya Kisii omusike Paul Simbarati oyo obaga kweneki na gotababuna nigo egeti eki kirabase kuira chishilingi chimilioni chimisatu elio egechikwera asensemo yende nigabiriga kubolia abananchi kurwa ase chinsemecho kubwatira namba komo elio elikoenekinga omurobulio yosubwaga chobo ngochikwera bule. This works is going to cost slightly over 300 million to do the airstrip to good aviation standards. And with the few challenges that we have identified, we are going to work very closely with His Excellency Governor Simbarati in order for us to have collaboration between the national government and the county government on how we can fast track and make this airstrip much more viable in terms of accommodating bigger aircrafts. We shall do what it is required as it is, and then work slowly on how to expand it, to make it bigger, to make the runway longer so that it can accommodate the bigger aircrafts. Otherwise, this work should start within the next 5 weeks. We should have a contractor in place ready to start the works. He has promised that in another 2-3 weeks, they will have started the issues of procurement. Hopefully that we want to ask them before the president comes, that by the time the president comes here, he comes with the contract. Honorable Mbati has just indicated that always these things happens nearer to elections. We don't want this one to be a weapon of election. It's a weapon of development and the business. Therefore, we are looking forward to really to ask as you have promised, good brothers. I was with him in Parliament. You guys, let us fulfill it. I know that the president, yes, has done some good work. He has what he promised. Some of the roads that he promised in the county at that time were here. They have actually been procured. There are those ones which are on a design stage, as it were. Therefore, looking forward that this one will be able to be finished. I'm told now they are not going to do Category 1 planes landing here. They want to see if we can have Category 2. Therefore, we want to urge our people, be patient. Let us see what the government can be able to do within that around 5 months, as
chairman has just indicated. Mwancho murigereria nigo tugusaba kwabira nigo munyakiro goyu o Kenya Airports Authority akurukunga Caleb Kostani uyu balingi no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati ekero balingi gukwanira igoro y'obwagachi bwegeti gechindege gya Suneka kurende asoro botirunde nigo ba omogoko monene asaba menyi ba moneke bagutuka emeye wodi ya Nyatieko abo bamenyete chinsemo chiegoti abo babere bagwetera makongu au anene konyora mache chinga kichumurakera engana bono yabirige kubairira barabugutara gwika kilomita 3 elikwenyorera mache ayo bagutumika ase chinga chabo gukwana ase chinga kiechu ekero balenge kulemerwa egesima nigo babere bakorokia ogosemeria kugochugukinia nonyene sector y'obulimi kubwatekana no gutwara mache asobwange murikito Dipon Asanya nasanga mona barabu na gutwariganiria oroboti rwa Sowime yesa rwete kubana njengenda ekenaka kana naligere omwana ito gakitigara agende kakyoto tamanya abamenyi bekenyoro kia moneke abo bamenyete asegoti imeye wodi ya Nyatieko ngobono beso kirena kogokera umuroberio bwa machi oyobere kogosiori wa chinsemecho no mubunge bworogongo rwo mheshimiwa Anthony Kibagendi maiga yogo chandika asokonyora mache asemia kemenge data nengoro kwa Lispa Robert chenomo kadio moneke ditangani kwa kiro mheshimiwa itombi yamano asengi nchoko toletera mache twabere togo tarasa tambe kuya mache kilomita isano togo kuya mache mpaka twagote irentera tere niringambi yamano asengi njojo mheshimiwa ito Mr. Anthony Kibagendi asengi nchoko toletera mache aseskuri ya ito ya moneke kuna indwa bangina twabere togo chandika mono asengi njojo kwenda rochare kero morakero ore kwanyoranga none shinge ninchiyo amache tariroshe na tena tunashukuru sana asingincho tuarorira mangana manene agitotanya korora gesatukina sekinyurike kia moneke omwesimiwa n'abaraibande bari babuate program yo gutoremera maje wacha Mungu awabariki sana kotara kwabo asokurigia mache gwetanya kilomita 3 ningana bono yabeka bamenyi abaigangwe sokia na korokyo mogokobo una bono ndega njetingo nyase ngurusia maje igabana garabata yana wonkurarandara ngati maje pi omoshimi wo mintombu yamono na ndembu yamono kane. The best thing that the MP has done is to empower the community by bringing a long-term project in the community. Yense moyende etugo yabo nigokonya yakeire obulemi bwabo nabo igokonya bwasirire kubwatekana no kubora kwa mache ase chinsemecho nabono konyorere tugo yaita mache ne kasengo ngwasero chasengenju toko starikia mache okoni ayoko spitianga ayoko rosendagera chebu no mosae na mwagere mbiyamo na sengenju anyako bwago tulimera mache for a long time we've been really suffering konyora mache or contact home issues buno bokorobore au kora irrigation irrigation and especially no ya domestic uses. Napanda mboga kwa wingi, managu kwa wingi, tukobekera mate, bona ibule byase project yo mheshimiwa Anthony Kibagendi. Yani ntuna nendo tagetikende omora ina Anthony Kibagendi sengenchoto rusire ibuyu mutu. Chinga kiechecho ni goboigo bagokera emirememi ya omujumbe agendete kubakorera anena soko ene kyangabana nkogenda bali chiskuru kubarosiria chipara Jibese kuri tumundo tetera magendere pasa ringorware chipara kose nama so we very grateful Uripoterika taseni kia gatembe kuroiga moneke ewodi ya Nyatieke bunge ya Kitutu Chache South meye kaunti ya Kisii elia nenkoro kwa Dipon Asanya Biamono Dipon Asanya ase oroboti oruo abalimi bekemerigie chai be factory ya Gianchule nigo egati yabo besokia na kurubikana guika ase factory yo
eyo egotoka ase wodi ya Bogichora imeye bunge ya West Mugirango ase county ya Nyamira abakurubikanira na kwemurunganiria ogotakano chibesa chabo echo chabete chikwani bwemete na boigo bole mubwabo obole ase chinsemo cha Transmara kubwatekana no kurubikana kuiga umunyakenyoro bwe factory yiga ya Gianchole ase Leta Thomas Nyandieka nigaberega kwene kibuna uyo uri kugura obule mubuo amonemete nigo gwikabono atarakana chibese echo egento kirire abalimi abaiga bataraba bagwakano chibese echo ugwikabono muna babete bakoigwana ekero bakorete egikaro ky'omwaka ekemanyekanite muna AGM omwaka obete kugweta nonyena bo nigo omunyakerugo Thomas abe amenta na gwateba buna abalimi abo tibabasakoso isiasa ase enganeyo kulende babe abatoere Rufatgad Gisemba na twalikanelio roboti uruo. Abo negati abaremi be factory ya Gianchore eyo egotoka emeye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira abo ritkoria rero besokya ase para na gokora okurubikana wika ase factory eyo abo ase bakwemurunganiria ogutakana wechibesa ejo cyabonetiwe emete na boigo oboremo ase chinsemo cha Transmara goikabona abana isiko bare ubu maana bana mbaragende school Igoto bwato bokongwa sengencho ya abana baito ne cyane arotorengeretie gotokonya bona ntubwati bando ntubwati ndagera igoto no moichano monene eserekali mwanya tuabaye yake merigia ito kumuranche tene nabo konguna ndi turinde nje kurwe bange sente yanyesa kitu ya 24 ntwachete gagese factory tokaiwana nga kibese kiri kiemete na maremo kya wende kurugo tara 15 mutienyo rio etete mutienyo eri bese anchiyo ndundo target segi ebona asinja akwetero egento kere kenene keringa kibese yabasokie amangana yaere inkibago kitara kibese kyabanyene oyo no mogoko tubwatu togotare bara akero tuacheta ngakibato tebeti genda moichorie tifom Momanya koja kwa uchibese abantu bambuganire para bagwajire abasajaba imbayiboreta abana bagosomya Kubatikana naya nigo munyakerugo bwe factory ye aseyeta Thomas Nyandieka nigo atebire buna chibesa echo cyoboremo naboigo emete nigo oyorenge kogora oboremo bwo naboigo emete yo atarakara chibese chichonsi egento keireire ogutakanwa bwikerero iga chibesa echo cyase abaremi buna baigwananete ekero babwate egikaro kewosieko mwaka kimanyikaine muna AGM Rio togoretio boremo twaganye tatwakane tare 15 eri kibese kibeka mone cyemete twakana baremo na twigwana nite AGM ni pati mbaya ngataka neti tare 15 twamwaire ribaga ande akiarigania kane wikarero mnangu kwana bese icho boremo njirakanwa na enderende kibese boremo na cyarenge kinyinge cyarenge 76 million kirikemete kire almost 28 million ensemo yende ni umunyakerugo oyo iga akiretege okurobekana okoiga kwa baremi andamana rero abantu bari kwandamana barenge kati ya 30 na 40 abali bagyanjoro bonsi abali more than 17,000 bone bolie aba bali mu 30 ande tai bonsi balenga bali abandi nyete na banamba babori abo nabamura bejibigibi bona aba bosi 15 nabuka baigwete bobe inyora kianjore ti factory to wadi kisoni sana inkie kebena bonya matuta jaje nancho nankinere ko mana kunikomyo kajipara kogende pale minute abandaba ababwate ni ambaya batagete bali bagotogoria machani ito batige kogora ebyasire bito sariki bali baito mongaino abune bibago batagete gosaliyo bali mweito tigana nabo Kukwanira engana buna aba director barense ya KTDA nigo babere bakwibira abarimi kibesa nigo umunyakerugo oyoiga azereta Nyandieka agenderera goteba buna oboroso obubwa bekire ne kyombe kya KTDA nigo bore obotingu naigo tibakonyara koiba kibesa kyabarimi buna aba director muna aba director na mwatu chawte gasi ito nduno koligereria na ki
abamanager bakora egasi abamanager bari nabo bakumanage factory into no kurihirira kibagokora naende twaba report motegerera bari babwate bitina munabonye matuta cyaje abamurambaro bari banega batanu bamurabo nabo barenge gichairman y'Ipain Center naende ritwa bori tikikura onse ne gikantete barenge bari kubora gikura matunda akababwa korweli mbanya kwegubuya Hingo reporter Gatembe korega se factory ya Gyanchore egiye gutoka imeye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira nje Fatikad Yesemba Naboigo mwanchu murigereria asorobotirunde abamenyi ebekinyoro kya bombure meya ewodi ya Tabaka ebunge ya South Mugirango nigo baba bagwetana chimeme amono mugambi ebworogongorwo neye maiga ya mateye mugusinyoko mwenia omwanchu obo uyobeire asenkendu wetania omotinyo yomo nyagusirani gabeteka gutiga abana babere abo batabwati obamenyo nonya nase agocha koenigwa tayo Dipon Asanya na Roboturu. Emusana ne yegentindi nigo yaene kigwa ase barasa yabamenyi babombure. Wagotoke wodi ya Tabaka ime ya South Mugirango. Maiga y'omwanchu obo komenya ase nkendu nagosinywa ase bakomotindeka kubwatekana nemusana nerororo ase ndemero. Kodemasi oganga noyo Paulo ndo mochioyo. Estori yobole mobo omugambi ni gangaine tu obisi akalikali rubeli kagenda koti etalengebo bono omugambi asagosete ikawenete gochanga arangeria bagaka bekenyoro baikaranse bamwandi baisinga kyobole mobo ate tukurukale yagera talengo amanya komeke decision yokolika lirube yokoirani obole mobo okuminga ngomo muro yosirire ekerasira obore mobwa ayo nyorire nga echirani yarenge moino korokumuongina nyagechu oiriro obore mobwa asege kareke gani gabamenyi bensemeyo batarolekana kwigwana chimeme no mugambi bwensemeyo abanyakenyoro no mugambi namanyete omugambi ere naire kibesa akaria that is why atorukete aya area kabere nte tindiko kwanda kende gyonsiage kong obore mobori bwanya bonyi bwandere ominto na atokwae gutomotindeke ekyagere biri bonaga nande ya mentire ya mochari ono mwana muro mitosirete ono ekero twa mwana ya asirire ono na tiye to bolemo waje tanyo bolemo mugaka ko kupalo na nyagechwa mungu okunyagechwa bairiro bone ono tuba disoko mwe nekiwa toka mwana wanyagosira no muigone esasira omotienyo alire bire yarenge 160 twatemire iri na kira gatatu mbaiko ngaichibu Saturday nganyoro mugambi agante bindero ero mugambi ondu bono nkubulie kenyoro ngaki omwana yo ngaitoko moenia engana ne amateje iga emirobire yega yarorekanire ko bimitambe a soko mweni apoi Andrea musacha we miaka yegatwa uyobeteka gusiri bugima bwaye asomo cyo Nairobi nigegenderete kubasararia ebiro dari mu muro ndonka omwana oyo kite akero ina asirete ine tumotinde gete kujumaka na mwana oyo akero mwana oyo asirete tu amene tumuino ga kasoboro ase agakite nyomba yaye bono mwana oyo ikeire omanye no boremo oyo atu boremo okure yeso akwa ntonya okora gasi gotore isiko mutinyono yo kabe yesa kwede ari mochari kurende asense moyende enkwana yo mugambi bworogongo roiga Protas Mugunde nigo atema gweatanana na mamochayo ekero yaikerete ekoti ya rurete ekinekera Paul bagambira ndi no mungu nyagechukotini inje tinche tio none tukemu inje riro yo kana baligete ne bya success baika kotini bagasinyana ibakorangira ngaki obole moboiga muisa negetumna bwatire ekera asinyero ebine bigaswa hata siku moja mimi sikwenda kotini mpaka mediation court nayo nja soeto ekagambia ekabarangeri bakagambirana paka isiba ikiranete bakaigwanana bakatabali ko katikati tiyabantu kwa 25 feet ekinabata every time. It is not protest. It is not about the chief that you are seeing here. It is about the court. Eke court ya na chetebo kanga ntumuno twalinga bantaba ya otwankwimoka togende gukora appealing twapi tote abali ngane ndi abatega what we do kubule
kwabo guchiase serikali no gwesoania ime na kwenekia nga abana banyagusira nkonyora bari oboene bwabo bono nje ngosabanga abantu batoikange obulimo boiga bwachiete boirane kisheria twenda appealing ebintu bichake byakoru muna byalenge elindo obulimo boiga bwito boirane noyo iganyole asobo obulimo bwae bwalenge umubiro oyo eni bwororo saba esirikali none reigunaki omonte ntakana ngopingwa obulimo bwae bonigu atayo bono kende kyonsi bagototisa ngankoti koti nero nabekwanda stand obokonguto bwate wetania bwo muna kukwana mangana ndo sipi egere omanyenga nyanchama na oganyo mbabe soko chage ko no bako ni mebonde lega ripoti reka taseni kia Gatembe kuraiga sebunge ya South Mugirango eliane inkuru kwa Dipon Asanya okuboria nigo kwarure guchasegesa kukyo mugusi bonsi gosoa ase saiga yo mugusi asensemo ya gesiasa erikoba magega yomurai ose erikoba magega yomurai yomunene nabo igo ole omurai bwikiama osomo konyi bo murai bwikiama ya Jubilee Dr. Fred Matiang'i aya nkubwatikana n'ababwatani b'ekiama kya UPA au batebiribuna omugusi nabwenderete guchamo na gukwana n'eryogirimo anene kumusira Dr. Fred Matiang'i ekera bwatiganga yogochikoligia ekerogo ky'oburai bwense Fatgadi Gisemba noroboti urwo ababwatani b'ekiama kya UPA kurwase kaunti ya Nyamira bakorawa no regional coordinator bwa Rugongo rwa Nyanza James Nyakangi omo chief coordinator bwa kaunti ya Nyamira John Moriasi nabaigo Philip Ruaru oyore omunyakirogo bw'ekiama ekyo kurwase bunge ya North Mugirango egati ya bande nigo besokirie na kuboria omugusi bwensi kwebwatirania n'ekiama ekyo anene ekera matuko agendrete koberange eryo obochori bw'omwaka wechirububire na 2022 bochie okoreka ipati ya UPA na ipati emanyire gusi ne chinsemo chinde na ndete gotebia abantu ba minta bagusi na this time moinyore nonya no bochori twakorete moisonde oyo minto mosike Matiang'i oyo koborio president he was supporting ipati ya UPA na ipati ya correct zoning ekobaini gusi aturi no mogoko mune sana yango tebya nzo baminto gusiga na intwe ntutagete ko tware party yeito una abantu bande bawo matakarwa bawo karonzo bantu bose babo gachagwa babo natembea babwate chipati cyabo kuru chinga chinsemo cyabo na intu buna bagusito tebyo tware party yeito kuru gusi eri na intu toro mugusi omugima ekero national keki kubaguga ari Nairobi ekero national keki kubagwa yatoka nabagusina barubu barengente kemo na intu twanyore keki yeito buno mugusi korengana na babwatani abaiga ebatebire barabo puna UPA nigo barachie kugenderera komwa amagoro Dr. Fred Matiang'i asiganga yaye yokuria ekerogo kyoburai bwense ndade gosaba bono abaminto bose bagusi n'abarayi bose engaki aere erito go support ebisakubinde kora bolinda abantu nga orarua oende sigisi na UPA oboli chikura no akeru na kibono indu togocha twaleta ebyama byebisakubinde mara twaleta UDA twaleta gose no ODM twachikoleta gose Wiper ne byama binde gocha lakini indu tokwenda so bali mbato maeti warembo na Matiang'i nera togo support paka yesairane asobo iko bwense osema na kumateba no togo kwera kyana nero omwana oito moronge iga okorigere rubune baga ye wiki no togo kwere Tiang'i yaroche paka yesairane chingaki echecho nigo bagendreire gosemia baria batarairikia buna baki chikura goigumore bago tosiereri nga gusindo bwate chikura abagusi tora abange sana abagusi tora abange Nyamira yoka ndobwata abagusi ange 1,000,000 egendo yoka totarakora no kubwata chikura okonyora nga chikura tobwate chijeni simbara bwata chikura tigaba ibokea so bonge babwata chikura bospi na Kisi County ne bwata ange 1,200,000 abandi abo bono bagwaka 700 abande barabwata chikura tigato semani
Gori oyo mino ng'aki nobwate kura nobwate kebande twesipi 2027 korugusi torosi chimilioni 3 Hinko reporter Gatembe kuraigasa magacha manene ye kiama kia UPA ayagutuka gesore ime ye ward ya Township West Mugirange County ya Nyamira. Jeff Atikad Gisemba. Mwanchomo ligereria asoro botironde chiskuru chinyinge nigo chigendrete gwetera amakongu ao igati yabo okobora kwa mache. Morokio munene weskuru ya St Mary's Nyabiore nigo Amerika wesokya na gukwanira amakongu ao ayo chiskuru chigwetera nonye nabo omusubati Dora Change nigo Amerika gukwanira igoro yomo baromoke bwa borokiwa uyogendrete koenekiwa asi chinsemo ao anene aborokiwa aba grade ya 10. Wegotia korabia tubwate challenges nyinge bone tuko na kuhandle ye mase ye mumne gocha nabona iga amache konye iga burite kegima abana bagutumia chisa chinyinge kwenda roche rurange kilomita 4 kuruga nekere bakwende chine chisa bagusaria chiri bagwendete gosoma na nchirabo security wise gere bobe abakonyora bamura babaganyirite nchira barabachegia bonorinde ine challenge rorora enne kigima lakini nandi nitete goteba ngabwango monoiga ntwachite kuri mirwe gesima matukairira ngata tuiga ntwachite kuri mirwe gesima na abantu be county government yaito ya Kisiga igorende ndoche ngamacha ikagotoka tutakuwa sawa. Challenge ende ya kabere neringa administration block teyo kabiskaro rekaraga sinini ono gone nabageni tukonyara kurisibu bageni bangi eitho yomo babere bagwetania abu tukonyara kubahudumia bonse twankonyora enamna yokonyora administration block ingekuwa mzuri sana na sisi ntogendete kurisibu abana abu nonyetana ikerense mono ebagocha bakeri tukora bokonyora tukurisibu abana batatu bane kagerite nga mibine chibesa chikagerete serikali yatoete abana 364 as a system twabane tukutware birasi 6 ya grade 10 so far ndotenga abana basoire ebare 60 igonga bado ntuganyete 60 abuni birasi bibiri baguchwichora lakini bado mbagenderete gocha igo igerense sana bagucha ngora na eskuru mo atakire kobeka omwana St Mary's Nyabiore Girls tokorera abana bijaigo neskuru yaba Catholic na botokorera abana bya kabisa na ende togendete gokoromukia ne fees ntwana comment na bere mne serikali yatebete ende ngo tutore twara runa ne scholarship asa abana bali bachandigite ondo bwato omwana iskari Nyabiore no eskuru takire kobeka omwana nyegotagete omwana kine eke moika neke masomo. Mwanchumu ligiriria oroboti uruo na rurogoto ikio mwerio bwense mentangani yeke unga chinsa inya kulinda asige kagetalie getambe nkoirana tole ekero twaruri aso mutimo komoke eli togendere kwe manyamange tobasa guskale. Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department, tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, computer programming, cyber security pamoja na digital animation and media. Katika Building and Civil Engineering Department, tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za plumbing na building,
kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kibirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746211764 au 0727433205 au 0725533426. Tembelea tovuti yetu www.borabu.tti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, Technical Skills for Development. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha, amatanga, chinyangi, chibirthday, mesangirikano y'echikanisa, baby shower, anniversaries gose ekinyoro kinyumo, enyangi gusugo kwa kuyomino, emijega ao bunabono housewarming parties, engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega ashirigoridio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi baigoro igeti byete bwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukurika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigo yakishimi gwitira namba 0741499726. Yo bombo yo mwanone kirijane. Mwanchumo ligerelia karibu nande asensemo ya kabere ye kiunga chinsa inye. Mwaziri ibo bolendi bweme umusikie Onesmus Kipchumba Murkomen nigarulege kulege tindi kuchase bali bonsi bagenderete kokorobonia obutumeki na boigo bwengia bwa marua tancheiri imeyense ya Kenya. Ukwana kuruwe kaunti ya Nandi umusikie Murkomen nigo atebribuna serikali nigegenderete kurwania obutumeki ubu na boigo no bonia bwa marua yo ase chinchira chonzi na kubolia bananchi kubwaterana elikoya nekibuna SGU ngwekera mwelio. Waja niseme Bishop, changamoto kubwa yenye tuko nayo ni pombe na miadarati. Na mimi nataka kuomba kwa kanisa hii, tusiwache hii vita kati ya dhidi ya pombe na miadarati ikuwe ni ya serikali peke yake. It starts kutoka familia, kutoka kwa nyumba. Na waomba wazazi, na waomba manduku na madada ya watoto wetu. Tusiwache watoto wetu tuwachie ati serikali itajua vile itafanya. Let us take charge of our children. Tujue wako wapi, wanafanya nini, wako na nani. Let us give them guidance so that evil people wasipeleke hawa kwa wayward ways.
na tuwasukume waende Sunday school, waende children ministry kwa shule, kwa sababu hiyo ndio foundation mzuri ambayo itawasaidia kusonga mbele. Meanwhile, rais ametupatia marching orders. Tupambane na wao watu wanauza adulterated alcohol, ethanol, mambo ya chang'aa. And I want to say this. There are few characters wanaoperate hapa North Rift. Wanatoa hiyo pombe huko Uganda, wanaleta ethanol, wanakuja kwa adulterate, wanauzia watoto ya watu, wanaumia kwa mambo ya pombe, wanaharibu maisha yao, wanaharibu pia uzao wao, ndio wazikuwe na ukoo ya baadaye. Mimi, I want to say this. From the marching orders of the president, we have put together the team, na mtakuwa mnasoma tu kwa gazeti ni nini imefanyikia wale ambao wanafanya tabia kama hiyo. And we will be very ruthless. The county commission is under instructions to make sure that every part of this county and the whole country, it will make sure that we get rid of alcohol and drugs yenye inaumiza watoto wetu. And we want to come back end of this year, tukikuja Nandi hapa tunakuja kuongea kuhusu results, sio maneno ya kusema. Vile tulifanya huko Kerio Valley, tutafanya hiyo kwa mambo ya pombe na mambo. Muraibwense ya Kenya Daktari William Ruto nigabere kagotogia umurubirio nyota na gotabanigura chikuba konya basa bange gwikinia ase amagimabo nonye nabo nigabere gakugikere bali bonsi bagenderete koyo checheria umurubirio yu na kubabuli koba abasae libagali ororo eligwekinia ase amagimabo nonye nabo Daktari William Ruto ikeralengi gukwana kurwa aso muchu Nairobi nigo ateba gwetera ase nyota fans abasa bange nigo barachigo konyeka gwetera aso gukora ubunchoreria au hii mpango hii itafikia vijana 820,000. This Nyota program is a program that will reach 820,000 young people in Kenya. Unajua mara nyingi, mimi nataka niwaeleze, unajua mara nyingi nimesema, na mimi nitauliza mawaziri hapa. Tumesema ya kwamba tumeweka mpango kamili. Vijana wanafanya kazi katika ile program yetu ya affordable housing na markets na hostels. Watu wengi wananiuliza hawa vijana 500,000 wako wapi? Wengine tumewaambia ya kwamba Kenya hii in the last 3 years tumetuma vijana nje ya Kenya kupitia kwa mpango yetu ya export of labor. National Employment Authority wameprocess vijana 530,000 wameenda nje ya Kenya kufanya kazi, wananiuliza wako wapi? Na hii ya Nyota, kwa sababu tungetumana hii pesa bila ya kuwaita hapa, lakini nimewaita hapa makusudi, ndio wale wananiulizanga maswali, hawa vijana unasema umewapatia pesa wako wapi? Sasa mimi nataka niwaambie ndio hawa wako hapa, na kila mtu hapa atatoka na pesa yake. Wanchu murigereria wikirabwo nongo gwakira mbuya muno asengenchu wancha kurigereria Getembe TV ekeunga chinsa inya miroberio au nabo igogendera gutwara uburigereri borobia ime ya Getembe TV tugwakire mbia muno asengenchu kugendera gutubwata sechinsa che mitandao muna Getembe TV YouTube Facebook nabo igo no tuligali chinsemo chiri cha TikTok gendera gutubwati nabo igo gututumira chi comment chago gukwaniria utwaro butuko borobia nigo tubwatirani nere Wilson Makori kurugale sensemo yebimanyererio nabo igo yonekya elio ginechi bicha bya gwikere nigakorwo Kevin Ongeri gose DJ Hudson nchani gonkoro kwa Ruth Kemonto.
Gitwebe Technical Training Institute nigo ikurwa amigiri jechikosi ao bunabono building and construction gusobwagachi abwasiba kwigiria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara kimashin echekerero n'ebindi binge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeri bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebinto ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyonse era sorogongoro iga asa marieta nkuru Alpato Maliba mwalimu munene Gitwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yewe cha saya ase